Orubaju oruhababu rwaba rukuriirwe Andrew Kasaija rwayoreka ku Kyaligonza Athirien omwaka ogwahwire akakoresa ofiisi ye okugingirira ebyarugire omu kanso okuheereza amabaruha g'emirimo ahari Mbabazi Sophia kukora nka Education Assistant, Kirungi Fortunate Information Technologist, Ategeka Dickens nka Enrolled Nurse, Masika Shalon nawe nka Enrolled Nurse, Kabugo Jennifer nka Assistant Nursing Officer, Mumbere Darius hamwe na Christopher Sande nabo kukora nka ba Enrolled Nurse omu Public Service. Busingye Victor Puriida orimu nahorereza mukuru w'abakozi ogu naagira ngu emanja ezateebwa aha muntu we yaazanga nikwo kuzeeteza ekishobobo. If he says none and one has provided, does it still mean none? So I want to say no. One of the sureties has provided. It's here. So the word none can no longer stand. Ogu ahobwe yaashaba kooti kwikiriza omuntu we akeemerererwa ahabw'okugira ngu ekirwaire kya shukaari nikimuraaza atabyamire. From Mulago National Funds Troops. I will not go into details of diabetes, Your Worship, because a diabetic person should not even be detained for even 2 hours. The intention of it says, this Dr. Byamugisha Charles last examined his patient on the 28th day of February 2016. Abeema bana nibo bareetwa omu kooti kwemerera Kyaligonza kandi aba baaba barimu omukuru w'abakozi ahabwa disiturikiti ya Kabarole Katororoma John, Kushemererwa David Omushuubuzi, Musinguzi Robert orikukora nka Enforcement Officer ahabwa disiturikiti ya Ntoroko hamwe na Bwambale William ori nansi wa Kihababirwa. Kwonka orubaju oruhaba eki rwakyanga obwo rugumize ngu rwine kuheebwa obwire rukabanza rwayetegyereza ebirikukwata aha beema obwo rurikurabira omu maka g'obwa purezidenti n'ekitongore ekigaba endangamuntu ekyanira. For that aspect, I will first consult the law also on the same issue, and this matter will first be adjourned for another day. It will be further remand, will be remanded up to tomorrow, 8th of June for ruling. We are blind. Aha kutandika kw'omwezi ogwo ekitongore ekirikurwanisa enguzi omu maka g'obwa purezidenti ekya State House and Corruption Unit bakakwatanisa na pooriisi batyo bakwata Kyaligonza Athirien ahabw'okuhandiika abakozi ba disiturikiti abarikuhika 500 omu muringo gw'ekishobobo. Gashakwa Jonan Tusingwire.